La cinta de TDK SA que acabo de abrir y ponerla a grabar. Una pasada de calidad que tiene esta cosa. 25 euros. Nueva. Estoy grabando ahora mismo. Siempre comparo con el Real. Esta es la cinta, suena tremendo. Absolutamente impresionante la calidad de esto. Monitor, tape. Este es el Real. Real. Tremenda la calidad. Real. Suena mejor, obviamente. El 707 suena mejor, pero no tanto, digamos, más graves. La cinta tiene menos graves. Aquí tenemos más potente el sonido. Normalmente quien compre una cinta así y paga 25 o 30 euros, no es para abrirla, porque es mucho dinero para una cinta de colección. Estas cintas son rarísimas para encontrar nuevas. Monitor, tape. Preciosa. Pierde en bajos, no sé por qué. Pero claro, el RT707 tiene muchísima calidad. Aunque voy en velocidad lenta, la cinta no lo supera. Se aproxima, pero no supera.